Tulai tah thusoh heuvin, i sopinu Vinci Nengneithem athina chungchang jong tampi ija tauvin, ihe tauvin, imu tauvin. Hiche ho athi dan ho, ahilouva lam chom chom a, ipi ti thi a, ipi ti ham ti ho jong isei uvin, ihe tauvin. Eiho sesen isei u ahipon, video dang dang, channel dang dang a hoitah a nana mu tei ding katahsan in. Ama thina chungchang a nasatah in hitichun Kuki society sunga lamkai hon buipi thei chan ibuipi uvin, athilong jong damsel a hitichun aban aban in ahin polhung uvin. Delhi a kon ahungin, Dimapur ahung lhun in, Dimapur a konin Kangpokpi khosung ahon, Kangpokpi sunga konin hitichun amun Saikul lang ahon, hitichun lam chom chom a lampi tampi chu Kukite chenna ahin pal a, athilong ho, ahilouva along damsa ho jong phatecha ikimu u ahi. Ahilouva le ama athina chungchang a jong ihetsau hita jongle, mi tampi in idem uva, mi tampi in iseiset u jong aumin, numei chavai ahi, athi dinga lom ahi, galmite toh umkhom chu athi dinga lom ahi, itiuva ilunghan u ahi. Hichong chu aphapoi, ase e, apha e, iti nau ahipoi, thuchom in koi u hite. Mo a mipi movement a kona kija ho chu iga sei thu ahi. Ahile amanu thina chungchang a hi mi tampi in lung opkaina akila, anei e ti chu kilang ahi. Hitabanga thinu, hitabanga thina chunga min ahou thei chu. Hiche chungchang a chu lam chom chom a hi mi tampi in mudana le musetna, ahilouva le hi, jahdana ti ding ham, ahilouva le hitabang ho avela aum kitna lou dinga chu mi tampi in chingthei u te tia ilunghan u jong hithei ahi. Hitabang ho boina, hitabang ho kamsoh ahung umdoh tah jeh in, ichanu, isopinu, igolnu Vinci thina chungchang a a insung mite in kam ahin keh uvin, amaho in hiche athusei u ahilouva le a insung mite in athina chungchang a adinmun ho neokhat ahin hilchen uvin, hiche eiho in tuni kho a itahlang nom uvin ahi. A insung mite langa kona thu kija dan chu aseinauva aum talou. Sopi Vinci chung a, ahilouva tuchung athi hi, athu hi aja jouse in thangtom le lunghan ikop soh kei diu tahsan aumin, chule athu kicheh lou tah ihetnau jong um ding ahi jeh in, tuni kho a hi neokhat kahin sei ding ahi. Neokhat ana veu hite, neokhat ana ngai u hite, tin a insung mite a konin thu kija chu ahi. Aman asei bena a chun, achesa ahinkho ho seithei um jongle, tuchung thu hi ihetchet diu deisahna jal in hilchenna kahin bol uvin, hiche hi 3rd May 2023 a pat gal ihin nei jouva, patsah in, chenna gam a sum le pai hahsat jeh in ama jong hi Delhi tolpi a phatchom ngai a hung ahin, hiche kah lah ahin, Meitei ho toh hin, in lam a galmi in kium jongle, city dung a hin kikhen theng theilouva iumnau hi aum jin, kikhen theng theilouva um, ium sausau nalai jeh uva hin, natong khom loi, loi le pai a um loi jong aum tho nalai jin, tua Vinci jong hi, hiche lah a chu ana pang kha, hiche lah a chu khat ahi. Thangjam Vinay Meitei kitipa hin, Vinci hi ahin jol pan ngal tan, Meitei theng ahi jong ahetchet lou jeh chun, Vinci jong hi mi phadep dop khat ahi toh. Bol jo, ama chun hichepa chu dal bol jou louvin ana umin, hijongle kichenpi ding hi agel lhah thei lou khat ahin. Hiche kigel, kichenna ding agel lhah thei lou khat ahina bana atahsan lou hel ahi jeh chun, kidei tobang in um jongleu, kikhenna ding lampi hi avet jing a, athin lhah jou lou khat ahi. Hitia thin lhah lal ahi behseh phat chun, aman jong apa koma alunggel themkhat ana seina a chun, ahilouleh, houva kakailut jou ding le kakichenpi jing ding ham, tin jong kagel e, ana tin ahi. Hijongle hiche kah lah ahin, Meitei kichih ahi jong ahin hedoh tan. Ama a kon gamlhat ding hi ana dei lheh jingin, hinlah jinei vangse ahi toh, koima koma jong sei ngam lou a aguh a, ana thoh lalna um jongle kison lal jeh a, ahilouva le kiphatlam jeh a jong hi ana mo thipsan ahin, hinlah achaina apa koma ahoulimna a chun, in lama hung potdoh a, lhagao hinkho jong kisemtup a, hinkho man ding anop dan jong ana seiyin ahi. Ahile, hiche athi ding nilhah a hi, pung 6 vel a hi anu toh ana kihouva, Henu, kabolkhel aum le nei ngaidam in, tia anu koma ngaidam akithum a, chule apa koma jong hi ngaidam ana kithum ahi. Ajeh chu, in lam che ding akigot hi Meitei pan ahet phat na hi ajahda a, akinah lhon le ahinkhoa ato ho toh agel le lhasetna le kingaisetna a dim hiding dan ahin, hiche jou pung 9 vel lah a chun video call ahung kit in, apa in alah in ahile, Meitei pa chun Hindi paova ahin houvin, Nachanu hi in a hung thei ponte, kei kachan lou ding le midang jong chang thei ponte, tia hi gamtin asei a eolha jing dan ahi. Hichea chu Vinci hi bang toh asotbeh a, atuntun hi chema asot dan ahin, hiche pettah chu Vinci hin, Nei that jongle chun khoh kasapoi, ken Pathen kanei nai, atia Pathen la jong hi nivei lam ana sah man ahi. Anu le apa jong hi tija val lhon a, sei ding le bol ding jong ahet vah lhon lou ahi. Hiche jouva chu phone atha mit ahitan, Meitei pa hin. Hichea chu apa hin a inneipa aphone a, thu umchan dan chu asei le, a inneipa jong hi tija val a police ho akou le, ahilouva le police ho agakou le kah a chu Vinci ahinkho ana kilah ahi. Ahinkho hi ana lah ahi Meitei pa hin. Hichea chu ama jong alol kiat a, tua hi ama hi ICU a um lai ahin, Vinci in in bhara alahna a hi, hiche Meitei pa hin kol numei lou kikap ho po apuilut jeh a toilet a lou akikapsah jeh a sum jong akilah ji dan ahin, hinlah Vinci chun chomkhat jou le ngatah tao ati, atin hiche chung chona ama ipi ti sei ding ham. Hiche chung chona ama jeh a inneiten adeldoh ding jong chu ajachatpi a ana thipsan ji dan ahin. Genthei tampi hi ana thoh ji dan ahi. Hinla semphat a hou jong khelsah ding ati pa hi ana kidoi louva, psycho ahina apohdoh a, ahinkho lah a pang ahi, ama thatna pang ahitan. Hiche banga hi tuni hin mi tamtah in themmo jong ichan diu, ithang u jong tom ding, alunghang jong idimset diu hi isopinu chunga hi. Hinlah tunikho a kahin seinom chu ahile, Vinci in inlam potna kisemphat ding agot hi, molso jou tahih jongle, nam numei adeh a, galmi toh kingai kilungset iumna lai uva ahile, Vinci in amolso jou lou hi nanghon nahin molso uva, ahithei le inlam a pot tahih jongleu chun, kisemphatna nanei uva, melma pasal nungsunna a nanei diuvin jong ikitem uvin ahi. Adam sungin nam a dingin ima boldoh da henlang, athi nungin mitin lunghanna le thangtomna boldoh jongle ama thi hi mi tamtah khahdohna le kisemphatna a apan teina ding, koitobang inlam gelpha louva, nam lainatna gelpha louva hinkho mang nalai aum nalai le, hinkho kisemphatna le lhagao a hinna lampi kimuna inei diuva jong ikitem uvin ahi. Vinci avangse ahitan, aman jong hitobang hin, kahinkho kichai inte tin jong gelpha pon tin chule kasopi insung mi le nam mite a dingin jum le jachat le thangtom lunghanna polut inge tin jong kigel kha ponte. Hinla tuni hin hichan asoh in, asoh chu soh ta jongle, adam lai adeh a nam numei ho dinga khat beh hijongle khahdohna a apan thei le, hiche chu ahinkhoa atohdoh um hih jongle ama natoh ga himai hen. Vinci chunga khutlha pa hin a-it jeh jong hinante, hijongle apa video call abol a, athusei dan le akhutlha dan hi Kuki hijeh a kinoisena jong lut ahi. Ahilouva le Kuki hijeh a kinoisena jong lut ahi jeh ahi, namgal jeh jong ahin, hiche hi itompi cheh uva, namdang toh kikhen kang jeng ding hi ikigel lhah cheh diuvin jong avel avel in ikitem uvin ahi. Isopinu thina chungchanga insung miten hitia chu nasatah a houlimna le nam mite ho tilkhouna ahin bol u ahin, mi tampi in hiche a insung mite houlim nunga jong asei chu ipi ham, thu akichaisa chu, nacha hi manin seithem hih in, seithem hih in, nangho seithem a kichai ding ahipoi. Mi tampin hitichun asei kit nalai jin ahi. Eihon jong hiche lang ho chu ha focus tapou tin, ipi hijongle a insung mite in adihlou behseh a hitia chu ahin sei diu jong tahsan aumpon, Mitmona jat chom chom nidang a chun isopinu hi ana nei jongle, tuchung thilsoh a insung miten asei banga chu ahoihoina a sei jong hipontin, hiche hi avangset jeh ti ding ham. Hiche jeh a hi ana tohkhah a, thina chan gei lhung lo ahin. Amitmona jat chom chom ho chu suhmil a, isopi mama u ahi jeh hin, ipoh uva, ahilouva ikapi uva, ilunghempi uva, ilainatpi uva, maban hinkho a joh hi chihtheina inei diu hi eihon athahbeh a ikitepna nom u chu ahin. Adeh a, hiche chungchang a hin thil dang dang sangin nam nungah inei ho, nam numei inei ho ahatoh khah lheh jengin, kei kasopi numei ahin, nang nasopi numei ahin, isopi numei ahin, nam sunga numei ho jouse akoitum louvin, chingthei tah le limgeh cha hinkho iman diu hi avel avel a ikitepna nom u ahin, Christa dia numei pha, son umtah le pasal ho a dinga kineppi umtah, nam sunga dinga lungmonpi umtah numei, kiletsahpi umtah nungah melhoi, kiletsahpi le kithang-atpi umtah numei pha, numei ching hung hi jing tauvin. Tuchung thilsoh chihnan nei tau hitin, tuchung thilsoh kidemna, kiseisetna nei pou hitin, achesa phatlouna ho jouse gel pumin, ahilouva le sumil pumin, hiche ho hi maban hinkho a ding joh gel pumin, kingailutna le kilungsetna a um jing tauhen. Athite insunga, isopinu insunga lungmonna, lhamonna Pathen in pe jing tahen.